राजनीतिया करना नांगौ हाया खिना नांगौ खापानि ताखते बुksong lamsuku jotono tini update hingga angke narok jotono saiman na miya sanjao je East Tripura ni MP ni candidate ni mung ongkhormani list ongkhormani narok nugui mankha apna tui chini former MP Revati Tripura narok joton saimana je bo batkhe hojokmani MP candidate manliya bla tabuk ko chin bubagra ni bini bai Maharani Kriti Singh Deborma bo singsiyo hingga angke bo candidate manmano tui MP mane former MP da Revati Tripura tamni reaction dikhaw na narok na tini ang sai khana rinai tai video no sajakai like share tei subscribe khainani tapokdi faidinga video no phasing thalayana Revati Tripura saka thanai 5 bosor rombai bono je sahaଯ୍য khainai je sohojogita khainai borokno sahos rok rinai borokno bo hambai janokpho tei party ni borokni karjokorta rok je samung khlainai lokho lokho amjonta rokno bo hambai apharpo tei bo saka chini bubagra ni bini bai boto Jibon Maharani hiya chini bubagra ni bini bai no bo hambai janokha je candidate wngmani bagui ST mane East Tripura ni candidate manmani bagui bono bo congratulate khaika anta abona ang MP former MP no kaisa kok sanani musungo khomta kuno dino permanent ya abagui no srapsa ni bagui srapsa sio sungsar ni bagui absur hamia kita sadi bubagra na nung to waisa panasi nung kaham samani kuskodi khu Maharaja to hiya mungmang si direct khu tabuk bubagra sajak je bono kabrinai rokno bo tak kabrinai hinai abagui no ang sanani musungo tabuk ni saok laikhobo nung tak bujiwan kaham kaino hingka angkai khabang takte buksong kisa bokha tongthokmani bagani khuklai thangka video no sajakai share khainani tapokti hambai।